Сәләм бөтәгеҙгә лә. Короче, дуҫтар, беҙ бында таң тишегенән сығып киттек экскурсияға. Беҙ ҡайҙа барабыҙ, Альберт? Люксор. Какой-то бер Люксор тигән городҡа, старинный город ти. Египтяниндарҙың руиналарын ҡарарға. Или нимә тип атала? Руина юҡ ул анда без вроде как. Ну, нимә һуң? Короче, какой-то бер старинный город ҡарарға китеп барабыҙ. Әле сәғәт таңғы 4, прикиньте. 4 сәғәт барырға, представляете, мы до этого города. Автобуста. А то 7 сәғәт барабыҙ. 7 сәғәт? Эйе. 7 сәғәт? Эйе. Ай, нимә эшләп һин 4 сәғәт инде түгелме һуң? Әйтмәнем мин һиңә 4 сәғәт тип. 7 сәғәт барабыҙ. Общая продолжительность экскурсии 18 часов. Ой, ням, боже, а что так долго? Бер сәғәткә автобус һуңдана. Бисмиллахиррахманиррахим. О, о, здравствуйте. О. Привет. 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 Унда нимә, бөтә әле йоҡлайҙармы әле? Короче, прикиньте, дуҫтар, беҙҙең күршеләр унда йөрөп яталар, тоже Египетта. Бергә барабыҙ экскурсияға. Хәҙер уже скоро килеп етәбеҙ до пункта назначения, до Люксора. Был город вообще оҙон какой-то, растянут вдоль реки Нил инде. Бында вообще капец кешеләр ныҡ насар йәшәйҙәр, дуҫтар. Бында вообще капец бедность ныҡ. Государство здесь ничего не имеет, поэтому местные жители здесь выращивают тоже, что требует рынок. То, что требует рынок, они то выращивают. Хозяин тех земли, вот их дома налево от вас. Бөтөн ерҙә ишәктәр йөрөй. Короче, уларҙың основной транспорты бит ишәк. Прямо бына бер нисә этажлы өй тора бит, и прямо эргәһендә теге ишәктәр припаркованныйҙар. Представляете ме? Уларҙың, короче, даже такси урынына улар ишәктәрҙә йөрөйҙәр. Бысраҡ, йәмһеҙ инде. Такое ощущение, как будто бер барып эләккән бер боронғо 500 йыл тому назад тағы городҡа. Шулай һымаҡ. Короче, дуҫтар, бына теге древний египетский руиналар минең артымда. Беҙ китеп барабыҙ шунда. Гид алдан йүгергән, беҙҙе лә көтмәй, беҙ на нас пофиг аға, по ходу дела. Бер нәмә лә һөйләмәй ҙә. Ҡайҙа килдек, нимә эшләп килдек, нимә тип атала был урын? Черт знает, короче говоря. Это вам Беҙҙең привет, гид, ребята. Перед вами видно беҙҙең Карнакский группа. храм. Если помните, в автобусе вам рассказал, Карнак необыкновенный храм. Карнак самый большой храм не только в Люксоре, а вообще в Египет. 52 гектара территория его. Короче, дуҫтар, мин белмәйем, һеҙгә ҡыҙыҡ булырмы, ҡыҙыҡ булмаҫмы, но мин һеҙгә боронғо таштар күрһәтәм. Бына был боронғо египетский таш. Ҡарағыҙ, бына уның бар всякие теге һүрәттәре, бына надпистары, капец ныҡ боронғо инде. Какой-то век до нашей эры инде. Инәңдең башы, дуҫтар, ҡарағыҙ. Анда храм эсендә дофига, бында толпа, я хоҙай, хәтәр ныҡ күп, күрәһегеҙме? Һабан туймы ни бында? Оста. И, короче, дуҫтар, бына сфинкстарҙы үттек. Ай, какой сфинкс? Ну, короче, теге һарыҡтар статуяларын үттек тә. Хәҙер һарыҡтарҙан һуң керәбеҙ бына ошонда храмға. Прикиньте, был ҡасан төҙөлгән храм, представляете, бына бындай боронғо таштар. Бына һеҙгә сер һөйләйем тип, дуҫтар, уже минең группа ҡайҙалыр юҡ булған. О, дуҫтар, ҡарағыҙ. Вообще хаталай. Ух ты, вот это круто, блин. Вообще классно. Ҡайҙан шул ҡәҙәр таштар алғандарҙыр, мин вообще аңламайым, блин. Бында күрһәгеҙ вообще хәтәр матур ҙа улай. И, короче, дуҫтар, опять-таки бында теге һарыҡтар. Нимә ул һарыҡтарҙы без конца лепить иткәндәрҙер, мин аңламайым. Наверное, уларҙың скульпторына оҡшаған, наверное, һарыҡтар лепить итергә. И вот без конца тотҡан да һарыҡтар лепить итеп тик йөрөгән. Ну, баяғы ингән ерҙә һарыҡтар ни? И бына бында һарыҡтар. Күрәһегеҙме? Юҡ, Хоҙай, ана теҙелешеп киткәндәр. Вообще кошмар, блин. Я Хоҙай, ныҡ кеше, ныҡ кеше күп бында. Тағы нимә күрһәтәйем тигәйем әле. Ну, короче, белмәйем, һеҙгә күренә микән, юҡ микән, дуҫтар, бына таштарға всякие рисуноктар эшләп бөткәндәр шунда, кешекәйҙәр шунда. Шунан һуң тағы нимәкәй, бесәйҙәр төшөргәндәр шунда. Бесәй ошайтып ҡулын ошайтып скрестить итеп торһа, значит, ул не бог мертвых инде. А если аяғын алға оҡшайтып сығарып торһа, значит, бог живых. Вроде шулай шикелле, яңылышмаһам, дуҫтар. Бына был типа бог мертвых инде. Бына теге ни, аҫтында опять-таки бер әлмәндәй статуя тора инде. Шунан һуң икенсе статуяның ана теге аяҡтары ғына тороп ҡалған, күрәһегеҙ, бына ҡоро аяҡтар ғына тороп ҡалған. А вообще крутое место инде, миңә оҡшай. Нимә гид менән тормайһың? Ҡыҙыҡ түгелме ни? А? Былай ҡарағым килә, тишене. А? Тишене ҡарағым. Әй, бына бындай дуҫтар, мин дә яратмайым гидтың һөйләгәнен. Ошо теге шәп итеп һөйләй, и һүҙҙәрен йота. Тип һөйләй. Мин нимә һөйләгәнен даже аңламайым. But then also I also supported pro air. Бында, короче, дуҫтар, мин бер урында ғына колонналар икән тиһәм, дуҫтар, оказывается, бөтөн ерҙә колонналар икән. Бына бер юл, бында колонналар китә. Бына колонналар, шунан һуң бына минең артымда бына колонналар. Я Хоҙай, ул колонналарҙы ни өсөн төҙөгәндәрҙер, мин вообще үҙем дә аңламайым. Фантастический, захватывающий вид. Ой, эм башым башым әйләнеп китте, ғәфү итегеҙ. Иҫерек тип уйлап ҡалмағыҙ, но вообще круто бында, вообще хәтәрнәк. Какая-то бер мистическое теге, мистическое место. Оказывается, был урында, дуҫтар, күп кинолар төшөргәндәр. Теге всякие мумии, смерть на Ниле, короче, всякие теге египетские фараондар тураһында киноларҙы, күп киноларҙы ошо тирәлә төшөргәндәр икән. Короче, дуҫтар, бында әле һаман да бара реставрация, бына какой-то бер колоннаны реставрировать итәләр. Бына археологтар, прикиньте, бында работают настоящие археологи. Кстати, археологтар ҡыҙҙар весь, прикиньте. Ну, наверное, ҡыҙҙарҙың теге бармаҡтары нежнее, наверное, алар матур ғына, бәләкәй генә бармаҡтар менән ощущать. Ну, мин шулай тип уйлайым. Ә ирҙәрҙең бит инде все равно бармаҡтары теге ҡалын бит инде, һимеҙ бит инде. Алар, наверное, грубо эшләйҙәр, наверное. Алар каждый крупинканы бит ошолай итеп, нитеп ултырыр кәрәк. Бына ошолай итеп һепереп, һеперткән менән ошолай. Һеперткән менән һеперәләр ҙә инде ошолай пшик, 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 пшик тип. А, бына, бына стенала дуҫтар төшөрөп ҡуйғандар всякие теге ҡоштарҙың һүрәттәре, өкөләр, себештәр. Бына өкөләр тора, ышанмаһағыҙ, үҙегеҙ өкөләр тора. Всякие күҙҙәр төшөрөп ҡуйғандар инде. Весь уже полностью стена өкөләр һәм күҙҙәрҙән состоит инде. И какой-то бер бабочка оҡшаған бер нәмә бар шикелле еще. Короче, дуҫтар, бына ошоно һымаҡ теге ҙур, ҙур, ҙур залдар бында вообще ныҡ күп. Вообще был территория храма капец ныҡ ҙур инде. И ошондай весь боронғо стеналар инде, шул боронғо стеналарҙа весь теге роспистар инде, колонналар, статуэткалар торалар. Бына дальше ошо, бына күрәһең, юлды бараһың да бараһың, бараһың да бараһың. Короче, дуҫтар, боронғо кешеләр какой-то странный булғандар. Бына күпме көс әрәм итеп, күпме таш әрәм итеп, эйе. Еще бер йыл төҙөмәгәндәр бит аны, әллә нисә мең йыл төҙөгәндәр ҙә, төҙөгәндәр, төҙөгәндәр ҙә, төҙөгәндәр ошо статуяларҙы. Короче, капец какой-то странныйҙар. Аларҙы вообще жалко. Ну, матур инде, хәҙер ҡарап йөрөргә матур. Бында һаман реставрация бара тием бит, ана, бер ағай, ана һеҙгә йылмая, күрәһегеҙме? Ул даже ана теге ҡомдо просеивать итте. Вдруг анда берәй фараондың берәй алтын теше тороп ҡалғандыр, кем белә. Или балдағы анда. Короче, мин вообще теге гид һөйләгәне вообще абсолютно оҡшаманы. Какой-то Как неприлично, мам. Сейчас я отсюда вышла. Ну, слушай, һөйләй. Теге автобуста һөйләгән гид яйлап матур итеп һөйләй инде. Ә был Еще кому 75? Кому еще 75? Огромная египетская река Нил аша үтәбеҙ, дуҫтар. Бына беҙ килеп еттек. Мин ғүмеремдә лә Нилде күргәнем юҡ ине. Ҡарағыҙ, бындай уҫлап та бер какой-то бер корабль тора. Беҙ Нилды, Нил аша үтәбеҙ теге яҡ ярға инде. И теге яҡ ярҙа что-то барабыҙ ресторанға, беҙҙе ашатабыҙ тинеләр. Нишләп был яҡ ярҙа ашатмайҙарҙыр, мин белмәйем. Но решили, наверное, экскурсия эшләргә. Короче, дуҫтар, бында ла дофига кеше, короче, бөтөн ерҙә дофига кеше. Алар бер маршрут менән бөтөн туристарҙы йыйып алалар ҙа, төрлө отелдәрҙән әй йөрөтәләр, тулаҡсы әй йөрөтәләр. Одно и то же. Күрһәтеп бөтәһенә лә. Аларҙың урамдары ғына бысраҡ түгел, оказывается, и даже йылғалары бысраҡ. Мин даже күрҙем, бит, дуҫтар, бына йылға буйлап, бит, бына яр буйлап дофига мусор. Прямо местные жителдәр, бит, прямо яр буйына шул туҡтап атып бәрәләр мусорҙы. Прикиньте, бына бында прямо әле бында туристар булғанға и то более-менее таҙартҡандар, наверное, бында более-менее таҙараҡ. А теге город буйлап китеп барғанда, инәм бында вообще капец ҡурҡыныс, дуҫтар, ҡарағыҙ. Я Хоҙай, бына. Бында ана лодкалар йыйылған, бына корабль тора тоже. Алып йөрөй кешеләрҙе, и бына бына бәләкәй лодочкаларҙы тейәйҙәр ҙә, икенсе яҡ ярға, дуҫтар, алып китәләр. Ой, Ой, бигерәк ҡурҡыныс. Нет, нимәкәй ул? Бушҡа былай аҡса биреп китәйем. Тиңдәрең юҡмы берәй? Анда туристар киләләр, төшәләр и тейәләләр бына ошо лодкаларға. Күрәһегеҙме, бына килеп туҡтайҙар. Хәҙер беҙ ҙә лодкаға ултырабыҙ. Был, скорее всего, между прочим, можно было ашарға даже был яҡ ярҙа ла. Просто алар, скорее всего, мин думаю, шулай аҡса эшләйҙәр. Быларға бит лодочниктарға бит тоже аҡса эшләр кәрәк. Шуның өсөн алар беҙҙе теге яҡ ярға типа алып сығалар. Бында все, короче, взаимосвязано. Бөтөн ерҙә мафиозниктар мешать буйҙай. Лодкала беҙгә урын етмәне, бына беҙ тығылышып ултырғандар, бөтәһе лә күрәгеҙ. Беҙгә Уй, башымды төкөнөм, дуҫтар. Беҙ, короче, туп-тура инеп китәбеҙ икенсе лодкаға. Бына, представляете, бына, вот, о, hello. Бына, о, мамочки. И бында туп-тура сразу инеп китергә була. Өсөнсө лодкаға. Представляете, вообще нисек эшләп бөткәндәр. Короче, былар бер музыка включать иткәндәр ҙә үҙҙәренең. И бына беҙ китеп барабыҙ лодкала. Артыбыҙҙа ла Роза менән Роберттар икенсе лодкала. Аттан, короче, вообще целая вереница лодок китеп бара. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү вообще күмәктә. Первый раз мин күрәм река Нилды, дуҫтар. Первый раз. Ҡәтәр ҙур ҙа ул. Еще киң, нимәндәй ҙур йылға вообще капец. حرام على دينك يا راجل، يا راجل اطلع. Короче, беҙҙе әрләп ебәрҙеләр. Давайте нафиг отсюда ты, да, не причаливайте ты, прикиньте. Белмәйем нимә эшләп. Ой, мама, вообще ҡотор. Хәҙер Мама, был лодканы әйтә башланылар, прикиньте. Уф, йөрәгем туҡталды, дуҫтар. Мин думала, вообще капец хәҙер беҙҙе там это. Типа, идите нафиг, вообще ҡотосто. Был арабтар, юҡ, рәхмәт, кемдәр әле? Ну, египтяниндар инде. Вообще ҡысҡырышып, прямо ҡурҡыныс итеп һөйләшәләр, прямо вообще ҡот оса башлай аҡсаһы менән вообще. Как будто теге хәҙер беҙ һеҙҙе үлтерәбеҙ тигән һымаҡ итеп ҡысҡыралар. Вообще ҡотом осоп бөттө. Чуть йөрәгем тора, ысын йөрәгем уже дуп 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 дуп. Хәҙер көтөп тороғоҙ, үтеп китһендәр ҙә, хәҙер мин һеҙгә һөйләйем. Бына, короче, минең был яҡ ярҙа туп-тулы цветной лодочкалар. Шунан һуң, дуҫтар, бына был яҡ ярҙа бына күрәһегеҙме, ни лодкалар. И, дуҫтар, бына, как всегда, мусор. Бына, я Хоҙай, күрәһегеҙме? Весь яр буйы. Белый, белый. Һин аны асып ҡара, ҙур микән һуң ул? Так, Роза, алдыҡ. Ҙурҙы бирҙеме? А? А, все, булды, булды, булды. Ага, рәхмәт. О, дуҫтар, мин башыма яулыҡ алдым. Прикиньте, торговаться итеп, итеп, таки, бына ошо яулыҡты 2 долларға алдыҡ. Күп ерҙә, не, 5 доллар тигән, бында 2 доллар ғына булды. Хәҙер, все, я уже купила. Рәхмәт, рәхмәт, кәрәкмәй, рәхмәт. Бына селфи эшләйем, ти, ти. А? Сколько стоил? 2 доллара. Ага. Күрәһегеҙме, бер-береһенә конкуренция. Шуға һорай, сколько, быны күпмегә алдың, тип күрҙегеҙме? Египетта не так спокойно йөрөргә. Ана Турцияла бит инде спокойно ғына йөрөйһөң бит инде. Турктар все равно ул беҙҙең менталитетҡа ближе алар. Как будто үҙебеҙҙең халыҡ һымаҡ. Анда вообще спокойно йөрөйһөң, рәхәтләнеп тороп, бер нәмәнән ҡурҡмайһың. А бында уже Египетта улай йөрөп булмай. Бында все-таки халыҡ какой-то странный. Ҡайҙа ғына барма, рис та рис. Ристан башҡа бер нәмә лә юҡ. Уларҙа менюла бар рис, картошка, нимә. И все. Опять шул рис. Короче, ризыҡ точно такой же, как беҙҙә отельдә. Ничего интересного. Рис, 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 не только рис. Ай, не только рис. И морковтары, между прочим, бешеп бөтмәгән. Пешмәгән менән. Ну, а уже ҡайҙа морковын? Мин тапмайым. Роберт, шунан ресторан оҡшанымы һиңә крокодил? Ну ничего, крокодил бирмәнеләр. Ҡойроғон да күрһәтмәнеләр. В принципе, нормально былай. Ите пешмәгән ине. Тауыҡ ите бешмәгән. Тауыҡ ите пешмәгән. Рис күп бирәләр инде. Уларҙың основной ризыҡ бында рис. Мин бит птичка түгел инде гел рис ашап. Рис ашасағыҙ, эшләрегеҙ ҡата. Шуның өсөн үҙегеҙ менән гел таблеткалар йөрөтөгөҙ. Пурген фәлән. Менә күпләр инде. Пурген. Менә таблеткаларым күп минем, әйтмәйем нинди исемнәрен. Секрет, асы секрет. Короче, слабительный алырға, да? Менә птичка ашағас бит гел йөрөй туда-сюда йүгергәләп, артынан сығарып. Ул осоп китеп барғанда сығып китә, между прочим. Ай, ул пурген ашаған уже. Ресторан называется «Крокодил». Төшөрҙөңмө? Ай, крокодил ите ашар. Крокодил ашап сыҡтыҡ, әй. Короче, дуҫтар, беҙ лодкаға ултырмай, оказывается, беҙҙең арттан теге автобус килеп еткән. Әйттем бит мин һеҙгә теге маркетинговый ход тип, что типа беҙҙе лодкала катать туда-сюда обратно. Беҙгә вообще аңлатҡайнылар, что типа теге ни, лодка аша ғына сығып була, а в окружную автобусҡа ауыр сығырға тип. Ой, короче, алдатҡандар. Мин бына күрҙем, автобус беҙҙең арттан килеп еткән. Күптәр һорағандар, куда полетели тип, дуҫтар. Беҙ Египетта, Хургадала. Мин прямо стористың башында уҡ әйттем, беҙ Египетта тип. И почему-то переспрашивать итәләр. Короче, алдыҡ путевка өсөбөҙгә 156 меңгә. Отель 5 звезда. Отельдә 5 звезда булғас, дуҫтар, все включено. Бөтөн питание включено, проживание включено, перелет включено. Вот шулай инде. Спиртные напитки тоже включены. Инстаграм, дуҫтар, эшләй без VPN, но мин алдым инде үҙемә не местный сим-карта, чтобы һәйбәт стористар грузиться ителһен инде. 1000 һумға алдыҡ беҙ сим-картаны, нисә мегабайттан да белмәйем, күпмелер скоростын тоже белмәйем, но бында отельдә бар инде Wi-Fi. Но Wi-Fi тормозит временами. Вот шулай. Пирамидаларға, дуҫтар, не собираемся, потому что унда автобус менән барыр кәрәк. Әллә 7, әллә 8 сәғәт, вообще капец ныҡ алыҫ и оҙаҡ. Шунан һуң кире ҡайтыр кәрәк, 7-8 сәғәт, представляете ме? Шуның өсөн беҙ пирамидаларға алып торманыҡ. Тем более анда яҡын барырға ярамай, анда бара реставрация. Был һорауға, дуҫтар, яуап бирә алмайым. Белмәйем ни өсөн. Может быть, күп ашағанға шулайҙыр. А нишләп инде күт юҡ и аяҡтар ябыҡ, аныһын инде белмәйем. Конечно, дуҫтар, хәҙер килер кәрәк. До Нового года погода нормальная, где-то бер 25-26 градус тора. Һыу һалҡынраҡ инде, но освежающая шундай водичка. Но яңы йылдан һуң әйтәләр инде, что ну, еще лә һыуығыраҡ була и елдәр көслөрәк була. Так что яңы йылдан һуң лучше бармаҫҡа инде. Нормально, дуҫтар, относиться итәләр. Берәү ҙә бер нәмә тип беҙгә өндәшмәй. Все дружелюбные, бөтөн халыҡтар бергә бында йыйылышҡан. Никаких конфликтов нету. Аллаға шөкөр, все хорошо. Был путевкалар беҙгә, дуҫтар, обошлось 150 меңгә, өсөбөҙгә. Вообще ныҡ ҙур скидка менән беҙ алдыҡ. Әле бына тоже кешеләрҙән күп һораштым инде. Алар ҡайһы берәүҙәр ике кешегә 80 меңгә килгән, 70 меңгә, 60 меңгә. Шуның өсөн әйтәйем тигән, дуҫтар, әгәр ҙә һеҙ алырға булһағыҙ путевкалар, разный туроператорҙарҙан хаҡтарҙы һорашығыҙ, сағыштырығыҙ, потому что ҡайҙалыр әйтәм бит 60 меңгә алырға була, ҡайҙалыр 70 меңгә, ҡайҙалыр 80 меңгә, ҡайҙалыр 100 меңгә. Короче говоря, хаҡтарҙы обязательно сағыштырығыҙ. Отельдә, дуҫтар, бөтөн ерҙә лә таҙа, за чистотой очень хорошо следят. Комнатала көн һайын убираться итәләр. Кстати, отельдә бит убираться итәләр ирҙәр. Вообще бөтөн ерҙә отельдә эшләйҙәр, тик ирҙәр генә. Беҙ бер ҡатын кеше күрмәнек. Представляете, шыр ирҙәр инде. Шунан һуң тағы нимә әйтәйем тигән. Ну, короче говоря, бөтөн ерҙә, дуҫтар, таҙа. Анимация, дуҫтар, слабовато. Горкалар юҡ, яҡ, игровые площадкалар, дуҫтар, бар ул. Но теге горок нету инде. Аквапарк һымаҡ нәмә юҡ. Шуға был скорее для взрослых инде отель. Әйтәм бит, бында шыр немецтар, немецкий пенсионерҙар да офигище. Әйе, дуҫтар, беҙ үҙебеҙ менән долларҙар алдыҡ. Бында беҙҙең аҡсаларҙы принимать итмәйҙәр, беҙҙең карталарҙы принимать итмәйҙәр. Так что киләбеҙ тиһәгеҙ, обязательно долларҙар алығыҙ.